Selâm aleyküm, sabalar hayırlı olsun, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri, efirde Uyan halqım uyan programması. Sabalarıñız hayırlı olsun, biz kene de sizden ve biz kene de siz içün çalışmağa azırmız. Ve bugün kene de sizni meraqlı malümatlar bekley, rubrikalar, levhalar, musafirler. Amma buğa kelmegenden evel keliñiz bir meraqlı bizim qırımtatar sanatçınıñ klipini seyir eteyik. Yağma yağmur, esme deyeler, Yolda yolcum bar menim. Yağma yağmur, esme deyeler, Yolda yolcum bar menim. Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. Şu güzeller arasında Nazlı yarem bar menim. Belimdeki martınım oymalıdır, oymalı. Belimdeki martınım oymalıdır, oymalı. Oldın dünya güzeli, nasıl saña toymalı? Oldın dünya güzeli, nasıl saña toymalı? Maña yavuq bağışlasañ, etrafında gül olsun. Maña yavuq bağışlasañ, etrafında gül olsun. Kelegimiz qavuşayıq, dünya zevqi bu olsun. Kelegimiz qavuşayıq, dünya zevqi bu olsun. Aman, aman, yar, aman, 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 yar, aman. Kelegimiz qavuşayıq, dünya zevqi bu olsun. Kelegimiz qavuşayıq, dünya zevqi bu olsun. Aliye Hacabadinovanıñ icrasında böyle güzel ve meraqlı bir yırnı seyir ettik. Aslında men külem, bunda ekranlar artında Fikret bir şaqa yaptı, onıñ içün bağışlarsız, dep aytam. Ve sizlerge de hayırlı künlerni tileymiz, sayğılı teleseyirciler. Bugün İş aftasınıñ ortası, mayısnıñ 25-i, daa bir kere sabalarıñız hayırlı olsun! Ve biz sizge hatırlaymız ki, biznen telefon vastası ile bağlanma bilesiñiz, biz sizni diñlemege er vaqıt azırmız ve sualleriñiz olsa, biz olarğa cevap bermege azırmız. Ekranlarıñızda şimdi rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir, onıñ vastası ile buyurıñız, bizge telefon açıñız. Bunen de beraber bugün bizim programmamızda daima olğanı kibi meraqlı Qırımdan meraqlı musafirler de bulunacaqlar. İşte, programmamıznı devam etemiz ve Gülsum Ana tünün birinci Qurultay aqqında laf ettik ve işte bu birinci Qurultayda böyle eñ belli insanlar sence bu kim? Eñ belli insanlardan. Şübesiz ki, Qurultay aqqında söz yürsetkende birinciden bizim aqlımızğa bu Qırım musulmanlarınıñ müftisi, Qırım Tiklengen Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prezidenti, aslında bizim qırımtatar halqımıznıñ birinci prezidenti bu Noman Çelebicihan aqılımızğa kele. Bunen de beraber o, bizim gimnimizniñ, yani müellifi, Ant etken men şiirini yazğan bizim em şair, em prezidentimiz Noman Çelebicihan. Aslında men böyle tüşünem ki, bizim halqımızda kerçekten de Tarihta büyükten-büyük böyle liderlerimiz olğan ve olar daima adalet ve serbestlik içün küreşken ediler. Olardan biri bu, aytqanımız kibi de, Noman Çelebicihandır. Ya seniñ içün bugünki künde mına lider, asılında liderlerden biri kim? Menimcesine, halq lideri bu insan, bütün halqta böyle ürmette yürgen, bilesiñ, böyle bütün halq onıñ artından böyle bir Onıñ er yerge ğayelerine, fikirlerine qoşulğan. Qoşulğan, elbette. Bugün de bugün bizim liderlerimiz de, Allağa şükür, bar ve halqımız da olarnen beraber buluna ve olarnen beraber areket ete dep tüşünemiz. Çünki Olar da öz temellerini tarihtan alğanlar, öz, işte, bizim keçken liderlerimiz, Noman Çelebicihan kibi liderlerimiz kibi böyle namuslı ve şerefli şekilde areket etmege tırışalar ve halqımız da olarnen beraber dep tüşünemiz. Ve Noman Çelebicihan aqqında söz yürsetkende, bilemiz ki, er bir qırım tatarı Noman Çelebicihannıñ kim olğanını bile ve onıñ yapqan işleri aqta haberi bardır. Ve keliñiz, sayğılı teleseyirciler, bizim Qırım musulmanlarınıñ müftisi, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetiniñ temelcisi, temelcilerinden biri ve bizim prezidentimiz Noman Çelebicihan aqqında daa da tafsilâtlıca rubrikanı seyir eteyik. Bizim halqımız adaletliginiñ qıymetini bile. Halqımız tek özüni tüşüngenlerden biri degil. O, serbestligini ve demokratiyanıñ qadirine yete. Ve aynı zamanda başqalarnıñ aqqlarını köz ögüne alaraq, kendi aqlarını da eñ üstün ve muqaddes sayğan bir halqtır, dep yazğan Noman Çelebicihan. Noman Çelebicihannıñ doğulğan künü tam olıp belli degil. Bazı menbalarğa köre, o, 1883 senesi, başqaca ise 1885 senesi Qırımnıñ şimal tarafında, Or Qapınıñ Büyük Sonak köyde dünyağa keldi. Belli ki, Noman Çelebicihannıñ qorantası zekiy, terbiyalı ve bunıñ içün ğayet ürmetli olğan. Köy mektebi qapatılğanı içün tuvğan köyde atta başlanğıç tasilini bitirip yetiştirmedi. Bundan sebep o, Canköyde olğan Aqçoradaki medresesine oqumağa kire. Vaqıt keçtikçe Aqmescitte Ruşdiye mektebinde ve Bağçasarayda olğan Zıncırlı medresede oquşını devam ete. Böyle sıq deñişmeler peyda olğanı içün onıñ ömür yolunda bir çoq meraqlı adamlar rast kelmekte. 1906 senesi Noman Çelebicihan Türkiyege kelip Cafer Seydamet, Alim Seit, Ablâkim İlmiy ve başqa adamlarnen tanış ola ve bütün ömür devamında olarnen dostlaşa. 1908 senesi endi bu dostlarnen beraberlikte büyük ğaye ve isteklerni ömürge keçirmege ıntıla ve ne ise Vatanperver yaşlar siyasiy teşkilâtını quralar. Mına sana 1912 senesi de keldi. Universitette dersler bitken. Çelebicihan ellerinde adliyeci ve din alimi diplomlarını tutıp, Vatanğa qayta. Milliy areket ise küçlerini ep arttıra. Ve aynı bu yıl Çelebicihan Cafer Seydametnen beraberlikte Vetan adlı cemiyetini teşkil eteler. 1917 senesi Noman Çelebicihan Qırımnıñ baş müftisi yerine qoyula ve Qırımda musulmanlarnıñ Merkeziy İdare Komitetinde reis olaraq saylanıla. Böyle saylav onıñ adaletlik, alicenaplıq, zekiylik ve küçlülik kibi tabiat çizgilerini isbatlay. Bu sene Bağçasaraynıñ Hansarayında tantanalı sürette birinci Milliy Qurultayımız teşkil oluna. Qurultayda Noman Çelebicihan Qırım Halq Cumhuriyetini meydanğa ketirmekni bildirdi. Çelebicihan ise Milliy ükümetniñ reisi olaraq saylanıldı. Kendi şiirlerini Noman Çelebicihan daa genç olğanda yazıp başladı. Onıñ büyük ustalıqnen ve istidatınen yaratılğan lirikası ayrı bir felsefe harakterinen farqlana. Bir sıra eserlerinde küçlü milliy duyğuları aks etile. Ant etkenmen degen sözler ale daa yüreklerimizni coşqun alğa ketireler. İşte Çoban qızı, Bastırlıq, Tatarlar yurdu, Yolcu ğarip, Sarı lâle kibi şiirlerinde serbestlikke sevgi duyğusı, milletimizniñ küçü tasvirlene. Onıñ er bir eseri teren felsefiy mananı taşıy. Noman Çelebicihannıñ Qarılğaçlar duvası serlevalı ikâye aqqında ise halqımıznıñ belli erbabı Cafer Seydamet öyle dep ayttı, Bu eser qırımtatar edebiyatınıñ silinmez qısımı olaraq öz emiyetini ve küçüni ebediy saqlaycaq. Asılında, şunı da qayd etmeli ki, sayğılı teleseyirciler, bizim Qara deñiz çoq şeylerniñ şaatı olğan. Bunen de şunı da aytmaq kerek ki, bizim liderimiz Noman Çelebicihannı bolşevikler 1917 senesi, on sekizinci senesi inqilâptan soñ Vahşiyce öldürip Qara deñizge atqan ediler, lâkin bugün de bugün onıñ adını iç kimse unutmay, yazğan şiirlerini Ant etkenmen, Sarı tülpan, Bastırıq, Qarılğaçlar duası eseri, bunen de beraber Yolcu ğarip şiirlerini iç kimse unutmay, Köbelek degen şiiri de bar, çünki aynı olarda o bütün ömürini, bütün yaşlığını, bütün ğam ve kederlerini aks etken edi. Şübesiz, Gülsüm, doğru ayttıñ, bu Qara deñizimiz bu çoq vaqialarğa böyle böyle bir şart oldı ve eminim, kelecekte de yahşı böyle vaqialarğa, yahşı zamanlarğa da Qara deñimiz böyle bir şart olacaq. Şaatı olacaq, kerçekten de men de öyle tüşünem. İnşallah, er şey biz de yaqında, işte, Noman Çelebicihan temel qoyğan, işte, bu Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetimizni tiklermiz, dep aytamız. Sayğılı teleseyirciler, daima işançıñıznı ve ümütiñizni coymañız, ruhtan tüşmeyik, Vatan oğrunda, Vatan içün küreşeyik de bizim kim olğanımıznı bütün dünyağa ve er keske köstereyik, öz toprağımızğa saip olayıq, dep programmamıznı devam etemiz. İşte, programmamıznı devam etemiz ve bugün mayısnıñ 25-incisi ve keliñiz beraberlikte bu künü tarihte nasıl olğan va adiselerni beraber böyle baqayıq. Şunı da qayd etmeli ki, siz körgendirsiñiz, ATR telekanalında böyle logotipmi degen bir dane mum yerleştirilgen. Asılında, şunı da qayd etmek kerekmi, kerek ki, bugün Ukraina boyunca hatıra ve hatıra künü, aynı şu kün, 1926 senesi, belli ukrain siyaset ve arbiy erbabı Simon Petlüra fani dünyadan köçken edi. Şu sebepten Ukrainada bugün hatıra künü añıla. Ve dünyada da çoqusı memleketler mayısnıñ 25-nci künü bu Halqara balalar coyulğan künü sayıla. Aynı şu kün Argentina İspaniyadan boşap, öz serbestligine qavuşqan edi. Bu künü 1682-nci senesi on yedinci asırda Moskovada oqçular bunt köterdiler. Men tüşünem ki, şimdi de eñ adekvat olğan Rusiye vatandaşları da bir de bir areketler yapmaq kerek, çünki olar da köredir bu Rusiyeniñ şimdi nasıl em de Qırım Qırımnen oğraşqanını, Ukrainanen oğraşqanını, mence, özüni ürmet etken er bir rus vatandaşı bunı köre ve közleydir ve menimce, bu memlekette yaşağanı içün, yaşamaq istese, bu adaletlik içün de küreşmek kerek, dep tüşünem. Elbette, ve böyle tarihke baqsaq da, kerçekten de böyle Rusiye halqında da böyle aqıllı, şerefli insanlar bar, çünki olar da böyle susmay ve şimdi de olar bar edi ve olarnıñ. Olarğa qarşı böyle areketler yapa Rusiye, bu, hatırlasaq, bu Boris Nemtsov ve başqaları, ve biz devam etemiz. Devam eteyik. 1869 senesi Vena operasınıñ bina açıluvı kerçekleşken edi. Köremiz ki, şimdi köstereler, ne qadar büyük bir bina edi. Ve. Zaten de bar şimdi. Ve aynı bu künü, 1803 senesi, dünyağa belli amerikan yazıcı ve felsefecisi Ralf Waldo Emerson keldi. Biz ise devam etemiz. 1963 senesi Addis Abebede Afrika Birligi Teşkilâtı quruldı. 2004 senesi Stambul şeerinde ötkerilgen final matçında. 2005-nci. A, 2005 senesi. 2005-nci, bağışlañız, yañlıştım. Matçında Liverpul beşinci kere UEFA Çempion Kubogını qazandı. Dep, işte böyle vaqialar 25 mayıs künü tarihta, sayğılı teleseyirciler, ötkerilgen. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve Ve bundan evel aytqan edik ki, Noman Çelebicihan ne qadar bizim şanlı qaramanımız ve liderimiz. Ve bilemiz ki, sayğılı teleseyirciler, şimdi Qırım memuriy sıñırında Lenur İslâmov, Noman Çelebicihan adına batalyonnıñ komandiri, batalyonğa yaşlarnı toplay ve aynı şu batalyon Noman Çelebicihan adına bağışlanğan. Biz bilemiz ki, anda Yaşlar da toplaşa ve aynı bu insanlar, anda toplaşqan insanlar ki, yaqın zamanda endi Qırım içün, Qırım içün küreşmege azırlar, Qırım içün, Qırım içün, Qırım oğrunda asılında areketlerge azırlar ve aynı şu sebepten anda toplaşalar ve Qırımnıñ azat etilmesi içün er şey yapacaqlar. Noman Çelebicihan adına bağışlanğan batalyon dep Adlandırılğan, aslında bu dünyada ilk qırımtatar batalyonı dep aytmaq mümkün, çünki bilemiz ki, eger de bir de biri devlet qurmaq istese, bu devletniñ birinciden öz arbiyi, öz askeri olmaq kerek ve biz de bunen başladıq, yani kelecek vaqıtta endi devletimizni de tiklermiz, sayğılı teleseyirciler, çünki endi arbiylerimiz de toplaşa, dep aytmaq mümkün. Bunen de beraber, biz, mühbirlerimiz, Ukraina soqaqlarına çıqıp, ukrain vatandaşlarından, aslında olar bu Noman Çelebicihan adına batalyon teşkil olğanını bilemi, bilmeymi ve buna nasıl qıymet keseler, bu aqta, işte, keliñiz beraberlikte bir rubrikanı seyir eteyik. Честно говоря, не слышал. Чеченский слышал, там, Джохара Дудаева, а татарский я не слышал. Ну, я считаю, что правильно. Главное, чтобы у них была какая-то идея, ради чего они воюют. Отдельный батальон, э, который подчиняется Украине, если в рамках э, текущего у нас законодательства и текущей структуры, почему бы и нет? Я не вижу в этом э, особых проблем, если ничего нового, просто-напросто отдельный батальон. Нет, не слышала, к сожалению, но думаю, что должно было быть что-то создано. Ну, Це то так добре, гарна ідея. Підтримую. Ну, наверное, правильно, раз создают. Нет, не слышал. А что я могу сказать? Ну, и они защищают свои права. Да, слышал. Отличная идея. Только она должна быть воплощена, как говорится, хорошо в дело. Чув, що там на межі е, між Кримом і е, Херсонською областю, здається, в Каланчаку там е, є якісь як громадське об'єднання. От вони вже зробили як такі військові батальйони, так чув. В принципі, вони це їхня територія, якби історична, то в принципі так. Я думаю, вони там мають більше права нею користуватись, ніж будь-хто інший. З якого боку дивитися, з одного боку, ну це правильно, більша сила, більш там якісь угрупування для боротьби з противником. А з іншого боку, це ну, зайва вага для влади. Ну, бо знаєте, влада може, теж може перестрахуватися, бо всяке може бути у нас в наш час завжди. Ну, де не поглянь, всюди провокатори, так що теж провокації з того боку можуть бути. Ну, что я могу сказать? Конечно, правильно, но это надо было раньше татарам думать и нашему тоже правительству. К чему оно шло, и не было, б- не оккупировали б так Крым быстро. На татарам надо равняться в решительности, в дружбе. Вот, потому что действительно, я думаю, что Татары вернут Крым наш. Я их поддерживаю. Krım naş ne qadar da populâr bir söz oldı soñki vaqıtlarda bu ve köremiz ki, sayğılı teleseyirciler, Ukraina vatandaşları da bu batalyonnıñ teşkil olunmasına qol tutalar, destekleyler ve inanalar ki, Qırımnı tek qırımtatarlar keri qaytara bileler, keri qaytara bileler, çünki biz de bundan bilemiz, bunı bilemiz ki, sayğılı teleseyirciler, er şey bizim qolumızda ve aslında tek qırımtatarlarnıñ qolunda, çünki bu topraq bizim ve bizden ğayrı On iç kimsege kerekmey. Bugün de bugün Vatanda olıp keçken repressiyalar, horluqlar ve aqaretler bizge qarşı mahsus yapıla. Bunı iç bir vaqıt unutmayıq, bizim boysunmamız ve ruhtan tüşmemiz içün yapıla. Lâkin biz bunı bu oyunğa kelmeycekmiz ve inşallah öz küçümiz, cesaretimiz ve cesürligimiz ile öz maqsatlarımızğa şübesiz ki, irişermiz, dep aytamız. Ve şunı da oqumaq isteyim, Ant etem, aziz halqım, seniñ ögünde Azatlıq içün keterim men qurban. Saña sevgi ateşi yanar göñlümde, Tiz çökip aldında öperim Quran. İşte böyle sözler ile Anda Qırım memuriy sıñırında qırımtatar yaşları turıp Vatan oğrunda küreşmege tırışalar, Vatannı azat etmek içün areketler yapalar. Bunen de beraber şunı da qayd etmek kerek ki, sıñırda, neytral zonada asker degen şekillendirüv tura, aynı o, bizim vatandaşlarımızğa ve diger millet vekil vatandaşlarına, Qırımdan çıqqanlarğa bir de bir yardımlar köstere bileler. Aynı tarihta birinci kere öyle şey bar ki, Sıñırda qırımtatarlar turıp, em gümrükçiler ile, em de sıñırcılar ile bu territoriyanı beraberlikte nezaret eteler. Biz ise programmamıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve bizim programmamızğa virtual şekilde Qırımdan musafirimiz teşrif buyurdı, Maye Safet, yani Maye hanum Abdulganiyeva, belli qırımtatar yazıcısı, aynı o şimdi Bizim yırcılarımız içün sözlerni yaza, şiirler yaza ve vatanperverlik duyğuları da pek büyük ve yüksektir. Keliñiz, onı beraberlikte selâmlayıq. Selâm aleyküm, Mayye hanım! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Meraba, sabalar hayır! Sizge de sabalar hayırlı olsun! Nasılsıñız? Sağ oluñız. Güzelmiz, mına sabah turdıq, siznen bağlandıq. Maşallah. Maya hanım, mına siz eşitkendirsiñiz, men bundan evel küçük bir dörtlük oqudım, Şakir Selimniñ şiiri ve bilemiz ki, siz de şiirler yazasıñız, belkim siziñ Vatan aqqında bir şiirni azırlağandırsıñız bizge? Öz. Ebet, böyle, aslında menim içün eñ bir ağır Mevzulardan bu vatanperverlik mevzusı edi, yani böyle bir büyük duyğular, kerçek duyğular. Yani anama, babama, misal içün, sevgi ya da Vatanğa sevgi aqqında yazmağa men içün ne içündir bir qıyın edi, sözler tapıla edi, amma o sözler niçündir azlıq edi men içün, eksik edi. Ve Elbette, mına bu deñişmelerden soñ ayatımızda böyle bir sözler peyda oldı, çünki bütün olıp keçken şeyler mıtlaq yüreginde tesir olıp, aks olunalar söz şekilinde, qafiyeli söz şekilinde olar, ebet, beyan olalar. Onıñ içün, ebet, mende böyle şeyler yazılıp başlandı ve Ebet, bu duyğular beyan etilip başladı. Ya Maya hanım, mına Vatan degen sözni eşitkende siziñ aqlıñızğa birinci ne kele? Asılında Vatan degen söz sizge ne ifade ete bugün de bugün? Vatan degende, bilesizmi, anam, babam, qarbabam, qartanam menim Qırımğa olar 69 seneleri qavuştılar. Men Qırımda doğğan insanım. Ve Qırımnı men, misal içün, Özbekistandan kelgenlerge farq, farqlı duya edim, Vatan degen şeyni. Başqa, başqa. Men bu şeylerni episini biraz çetten baqqan kibi baqa edim, adamlar Vatannen qavuşqanını. Ve mende olar biraz başqa ve o ğayet büyük bir şey. Ğayet. Bütün, bütün, bütün ayatiy bu Ayatiy ufaq-tüfek şeylerden eñ üstündir, üstün şeylerden. Ve, ebet, sözler tek söz olıp qalmasın dep areketler. İnsan onı areketlernen köstere, şu sevgini. O, bir pafos olmamaq kerek. O, pafoslı şey degil. Areketler aqqında söz yürsetkende, bugün de bugün Vatanda nasıl areketler yapmaq mümkün ki, öz vatanperverlik duyğularımıznı köstermek içün, siziñ tüşünceñizge köre? Birinciden, bu pek, bilesizmi, biz epimiz şimdi pek ağır vaziyettemiz ve kerçekten biz bir-birimizge yardım etmek kerekmiz, qol tutmaq kerekmiz, bir-birimizni coymamaq kerekmiz. Bir-birimiznen bağnı coymamaq kerekmiz. Men öyle dep belleyim, çünki biz, şimdi bilesizmi, adamlar başqa türlü, başqa fikirde olğan adamlarğa kerçekten öyle bir suvuqlıq peyda ola. Men tüşünem ki, olar er şey, inşallah er şey yerine kelir ve o adamlar soñ Ne yapmacaq, biz o adamlarğa nas munasebette olacaqmız? Adamlar, şimdi qıtada olğan adamlar başqa bir ayat yaşaylar, olarnen bu bağ pek qaviy olsun da, olarnen şu evelki bağımız, o, o da bile men belesem keyfiyet boyunca biraz deñişti bu bağ. O da bağ qaviy olmaq kerek ve şu bilesizmi, bizim tamırlarımız, bizim qandaşlıq, qanımız bir olmaq kerek, fikirimiz. Asılında, bizden evel Gasprinskiy, misal içün, bu şeylerni evel ayttı. Numan Çelebicihanlar evel ayttı. Onıñ içün men şimdi bütün aytacaq şeyler, bizim halqımız bu sınavlardan endi birinci kere keçmey, onıñ içün men tek tekrarlaycam şu aytılğan şeylerni. O kerçekten bizim halqımıznıñ endi asırlarnen sınalğan ikmetidir. Doğru Şübesiz, ayttısıñız, Maya mına, hanım. i, buyur, Fikret. Ve böyle bir sualim bar, ya şimdi milletimiz böyle qıyın vaziyetke oğradı ve şairlerge qarşı, bizim qırımtatar şairlerge qarşı böyle siyaseten bağlı basqılar barmı akimiyet tarafından? Men bellesem, yoq, bilesizmi, mında eki taraflama bar. İster isek, yardım da ete biledirler, men bellesem. Çünki mında bu ükümette belki inkişaf ettirmege isterim degen bir niyeti, niyeti de belki bardır. Men bellesem, mından da, bu taraftan da inkişaf et, çünki kitaplar çıqa, misal içün, mediatsentr bar, andan bir şeyler yapıla. Amma, bilmeyim, mına bu şimdi çıqıştan soñ, eger de basqılar başlanmasa, men sizge soñ, soñ ebet haber eterim. Alla saqlasın. Elbette, haber etersiñiz, Alla saqlasın. Basqı nasıl? Bizim içimiz, içimiz, bilesizmi, böyle bir qara, bir büyük bir qaranlıqqa toldı, büyük bir boşluq peyda oldı. Bu bar. Kerçekten de boşluq bu çoq qorqunç şeylerden biridir, men de öyle tüşünem. Ya Maya hanım, bundan evel aytqan ediñiz ki, mına, sizge, siznen laf etkenimiz içün belki, Alla saqlasın da, böyle şey, sizge qarşı bir şey ola bile, lâkin kene de qorqmayıp efirimizge çıqtıñız ve diger vatandaşlarımızğa da şimdi ruh beresiñiz, ruh köteresiñiz, çünki aynı siz kibi insanlar biznen bağlana ve siz kibi insanlar Qorqmay, bu duyğular sizde qaydan peyda ola kerçekten de? Bizim halqımız misilsiz bir halq. Bizge oşağan halq ğaliba yoqtırdır. Biz öyle bir ayrıca hususiy bir milletmiz, onıñ içün men bellesem, bu qorqu degen şey, ebet, insan qorqa, bu tabiy bir şey. Amma bizim halqımız qorqsa edi, o Qırımda olmaz edi. O evler qurmaz edi. Onıñ içün men bellesem, bizim halq daima qorquğa qarşı tura ve özüniñ qorqusını yeñgen bir halq. Ya siziñ tüşünceñizge köre, şimdi bizim yaş nesilimiz, yaşlarımız, yani milliy arekette iştirak etken nesilimiznen qıyaslanğanda biraz daa böyle Areketsizmi deyim, passivmi deyim, degilmeymi, körünmeymi sizge öyle? Baqıñız, bizde milliy tecribe bar. Yani milliy areketniñ tecribesi bar millette. Amma şahsen insanda, er bir insanda böyle tecribe daa yoq edi. Çünki eperi bu 23 yıl, yigirmi 20 yıllar devamında bizde başqa bir vaziyet, müit başqa edi, biraz başqa edi. Endi bu yaşlar endi-endi ösecekte, böyle bir küreşmek içün belki de asılında böyle bir esas da yoq edi. İnsanlar yaş. inkişaf ettirmek içün, milletimizni inkişaf ettirmek içün çalışa edi, o, öz ayatını qura edi, amma böyle bir nazariyet, nazariyeden, işte, narazılıq köstermege, nazarlıq köstermekni tek belki amelde pek te kerekmey edi onı köstermege. Onı bizden biraz büyükçe adamlar yapa edi, 50 yaşında şimdi bu nesiller. Bizler endi Bizler, mına, misal içün, bizler endi oqumağa qırımtatar filologiya fakultetine kirdik, yani til, edebiyat endi devlet seviyesinde açılıp ögrenile edi. Ve böyle-böyle şeyler bar edi, institutımız bar edi, bir şeyimiz bar edi, bir şeyimiz bar edi, televideniyemiz bar edi. Men, misal içün, ösken vaqıtte, devirde o şeyler içün tek küreş kete edi. Qırımğa qaytmaq içün küreş kete edi. Şimdi Yañı bir etap, yañı bir, yañı bir derece, endi başqa bir tecribe, endi bizde mına böyle bir tehnikiy usullar bar, o vaqıtte olar başqa usullarnen çalışa edi. Şimdi biz, demek, bizim yaşlarımız içün, bizler içün bu tecribeni almaq ve çalışmaq Bir vaqtıdır, men bellesem öyle. Men de öyle tüşünem. Asılında, şunı da qayd etmek kerek ki, er bir devir, yani tarihta er bir qırımtatar nesline yañı bir mania, yañı bir imtian ögüne çıqara ve eñ müim olğanı bu, bu imtianlarnı böyle şeref, ar-namusnen keçmektir. Öyle, öyle. Endi Alla bersin da bu, bu, mına bu imtian soñki olsun ve öyle berilsin ki, qalğan, bundan soñ kelgen imtianlar, bundan soñ kelgen sınavlar Qırımnıñ ne qadar büyük bir derecege kötermekni köstersin, turistik olsun, ruh, ruhiy taraftan, maddiy, Medeniyet ve başqa-başqa saalarda Qırımnı qırımtatarlar ne qadar büyük köstermek mümkün, ne qadar güzel yapmaq mümkün, onı köstersin, böyle imtianlar olsun. Endi bizim halqımız Qırımda saip olıp, bu Qırımnı ne qadar çiçekli bir bağça yapmaq mümkünligini köstergen bir sınavlar olsun. Şübesiz, biz de öyle tüşünemiz, amma bilemiz ki, kerçekten de bir de bir Vatanğa saip olmaq içün em de evel-ezelden bizim bir çoq qurbanlar ketken, bizim milliy areketçilerimiz, bundan evel vatandaşlarımız bir çoq küreş yapqan ve serbestlik içün çalışqan. Bugün de bugün devri-devran deñişti ve biz de aynı böyle areketlerge ıntılmaq kerekmiz, çünki Kerçekten de, eger de bir de bir devletni tiklemek isteseñ, bizim, menim de tüşünceme köre, endi körümli bir areketler yapmaq kerek. Yani, boysunmamaq da, şübesiz, bu bir arekettir. Yani, bu da bir cesürlik ve cesarettir ve biz de bunen öz halqımız ile ğururlanamız, çünki eki yıl devamında endi anda yaşağan vatandaşlarımız bu olğan vaziyetni iç bir vaqıt da qabul etmezler ve inşallah tüşünemiz de, diger böyle propagandalarğa qulaq salmayıp, işte, öz fikirlerinde qalarlar. İşte, ve soñ, soñ olaraq, baqıñız, Maya hanım, siz bu çevrelerde, matbuat etrafında da dolanasıñız, yani bilesiñiz andaki vaziyetni ve bilemiz ki, şimdi Qırımda bir çoq propaganda işleri de alıp barıla, meselâ, Qırımtatar telekanalı açıldı, anda Rusiye tarafdarı olğan qırımtatar telekanalı çalışa. Siz bu aqta ne ayta bilesiz, sizni aslında anda çağıralarmı? Bu meseleni, yoq, men bilmesem, olar meni anda çağırmazlar birinciden. Yoq, olar çağırğan ediler, bir kere bir peredaçağa çağırğan ediler, men ebet red ettim bu davetni. Asılında biz bu meseleni qolay-qolay çezemiz, baqmaymız. Öyle işte. Bizim, men, men şahsen onı baqmayım. Çoq sağ. Men bellesem, onı, onı çoq añlatma da kerekmey. Bu, men balalıqta böyle şeyler körgen edim, amma olar tek rus tilinde edi, işte, ukrain tilinde edi, men olarnı, o, o, o şeyler, körgen şeyler meraqlı degil. Aslında doğru ayttıñız, bu böyle mevzu ki, aslında izaat bermek ve qıymet kesmek bile kerekmey, çünki zaten er şey körüngeni kibi er keske añlayışlı dep tüşünemiz. Ve Maya hanım subetimizni yekünler ekende keliñiz vatandaşlarımızğa siziñ ağızıñızdan bir vatan duyğularını kötergen, ruhlarımıznı, göñlümizni hoşlandırğan bir sözlerni aytayıq. Eki şiir maña hayrettirsizmi ya? Buyurıñız, eger de siziñ şiirleriñiz olsa, oquñız, lütfen. Men eki şiir oqurım, bir danesi tüşündirsin, ekincisi, inşalla, ruh kötersin. Buyurıñız. Birisi Alçik, Alçik oyunı. Tozğa tüşe bir qaç süyek, bir qaç alçik. Şaat olsañ da sen iştirakçısıñ. Şeit ketseñ de sen iştirakçısıñ. Qatil olsañ da sen iştirakçı. Tozda serdiler bir tanılmacaq vucut. Arqasında sıza örneklerni qamçı. Etraf aqsız, tilsiz, soqur, saqat, suküt. Yerden atlap kete ayçıq. Şaat olsañ da sen iştirakçısıñ. Şeit ketseñ de sen iştirakçısıñ. Qatil olsañ da sen iştirakçı. Ekincisi Dayan Qırımım. Kerçekten de böyle bizni tüşüncege daldırğan bir şiir. Men de biraz izaat etme bermek isteyim ki, mına iştirakçı dep ayttıñız, kerçekten de Vatan oğrunda küçük bir areketler yapqan insan bile iştirakçıdır ve kerçekten de böyle duyğularnı kötergen ve tüşüncege daldırğan bir şiir. Çetten baqqan insan da iştirakçı. Özüni bu bir şeyge qoşmağan insan da, o da iştirakçı ola. Ve ekincisi, dayan Qırımım. Dayan Qırımım, biraz daa sabır eyle. İradeñ büyük, qar tübünde al gül olıp açasıñ. Sel olıp ufaq-tüfek taşnı yoldan yuvasıñ, dağ-qaya susıp tursañ bile. Dayan, tiş sıqıp, yumruqlarnı toplap, sevgiñe, dülberligiñ, çeberlikke teñ yoqtır. Tamırsız quru qoray kibi keçkenler çoqlar, ketecekler, teniñe öz tikenin saplap. Savuşır yarañ, seni güzel bağça yaparmız. Biz içün bugün qara-beyaz dost-duşmanıñ Beyan oldı. O qara qalpler içün de belki sayılı künler qaldı. Evlâdım qartal qalqım, qanat yayarmız. Maşallah, kerçekten de sözümiz bile yoq, maşallah dep aytamız ve. Ve mında, men mında böyle, bu şeylerni böyle duyam. Ebet, şimdi belki bizler böyle balaban işler yapmaq içün biraz qollarımız bağlıdır. Amma men bellesem, neticeni biz bilemiz. İnşallah bu netice, böyle, men añlayım ki, bu şey bedava berilmey. Azatlıq ve Vatan bedava berilmey. Amma bu bizim Kerçekten de. tölegen fiyatı, yani tölegen qıymeti bizler içün böyle Biz. Kerametli olsun. Çoq-çoq sağ oluñız. Biz de bilemiz ki, kerçekten de Vatan qolay qazanılmay, şu sebepten areketke ıntılmaq ve bir şeyler de yapmaq kerek ve aynı siziñ kibi vatandaşlarımız yardımı ile inşallah biz öz maqsadlarımızğa irişermiz ve kelecek nesiller, kelecek yıllardan soñ, asırlardan soñ siziz şiirleriñiz ortağa çıqar ve Qırımtatar bizim muhtar cumhuriyetimizden de aslında asırlardan soñ degil de bir qaç vaqıttan soñra endi dersliklerde siziñ şiirleriñiz olur da bizim endi yaş nesillerimiz, bilmeyim, Fikretniñ balalarımı, menim balalarım da endi oturıp oqurlar dep aytamız. Çoq-çoq sağ oluñız. Saba şerifleriñiz daa bir kere hayırlı olsun, eyi künler tileymiz sizge. Sağlıqnen qalıñız. Sağ oluñız. İşte Maye hanum Safet, yani Maye hanum Abdulganiyeva ile böyle subet yürsettik, sayğılı teleseyirciler. Eger de siz de olarnıñ onıñ şiirlerini eşitken olsañız, men birinci şiirini pek begendim, areket, aslında bu bugünki alda olğan er bir insan bu iştirakçidir ve kerçekten de mına, Elinden kelgen er bir insan, elinden kelgenini yapqan er bir insan aslında o da bir büyük issesini qoşa Vatannıñ azatlığında ve biz oña çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz ve inşallah yani kelecek vaqıtta da biz öz Muhtar Cumhuriyetimizni tiklermiz de öz bayrağımıznı Qırımda dağlar Ay-Petri töpesinde tiklermiz ve qoyarmız dep tüşünemiz, aslında ümüt etemiz ve eminmiz, sayğılı teleseyirciler. Biz ise programmamıznı devam eteyik. Ve devam etkende, keliñiz beraberlikte böyle Qırımda ve dünyada olğan haberlerni beraber böyle subet yürseteyik. Muzakereleri ile başlağanda, men ise başlayım. Qırım, Kiyevde yekâne qırımtatar art, yani sanat tükânı qapala. Ve bu aqta Erfan Kudusov tarif etti, bu aynı bu sanat salonınıñ yolbaşçısı, onıñ teşkilâtçısı. İznaçalno v nas voobşe ne sobiralis brat arendnuyu platu, tolko kommunalnıye S nas voobşe ne sobiralis brat arendnuyu platu, tolko kommunalnıye platejı. Potom, kogda mı uje podpisivali dogovor na tri goda, to to okazalos, çto nebolşaya arenda plata tam vse je est, 50 grivn za metr. Mı soglasilis, podpisali, no seyças ono vidno, uvideli, çto jelayuşih na eto mesto mnogo i prinesli dopolnitelnoye soglaşeniye k dogovoru i povyşeniye arendnoy platı v deset raz, dep ayta Erfan ağa Kudusov, ve biz de köremiz ki, şimdi köstereler aynı bu salo tükânda qırımtatar sanatımıznen bağlı bir çoq ilvanlar, fesler, Rustem Skibinniñ işleri ve diger-diger bizim bizim halqımıznı temsil etken şeyler bar ve aynı bu salon, yazıq ki, şimdi qapalıla. Ve biz devam etemiz. Ümüt etemiz ki, kelecek vaqıtta endi kene de açılır ve biz kene de anda barıp, öz sanatımız ile, sanatımıznen tanış degil de, kene de körermiz ve bu ilvanlar kerçekten de kene satılışqa çıqar ve er kes bu ilvanlarnı satın alıp başlar, dep tüşünemiz. Ve biz devam etemiz ve Qırımda Enver Mamutovnı ve Zemvri Abseitovnı on birinci iyülgece apiskte tutacaqlar. Bu aqta öz Facebook saifesinde aktivist Aleksandra Krılenkova bildirdi. В Simferopole состоялась апелляция по избранию меры пресечения арестованных в Бахчисарае мусульманам Энверу Мамутову и Земри Авсеитову. У Энвера Мамутова семь детей, младшему три месяца, и мать, которая вынуждена работать одна. Адвокат Эмиль Курбединов ходатайствовал о том, чтобы не унижать человеческое достоинство и не держать в клетке человека во время судебного заседания. Суд отказал. Адвокат отмечал, что следствием не доказана ни вина Энвера, ни что он планирует или может помешать следствию, написала Крыленкова. Bilemiz ki, bu bizim vatandaşlarımız Hizb ut-Tahrir teşkilâtında bulunğanları, sanki bulunğanları içün qabaatlanalar, çünki bilemiz ki, Rusiye Federatsiyasında sanki bu Hizb ut-Tahrir degen teşkilât terroristik teşkilâtlar sırasına kire ve kene de aqaretler, kene de horluq ve repressiyalar, sayğılı teleseyirciler, lâkin iç bir vaqıt ruhtan tüşmeyik, işte böyle adiseler olğanda keliñiz bir-birimizge qol tutayıq, destekleyik, mahkemelerge barayıq ve öz aqqımıznı talap eteyik, bu qanunsız bir şey degildir. Devam eteyik, sayğılı teleseyirciler, Qırımda üç biñden ziyade insanlarnı ukrain nomeralarını deñiştirmegenleri sebebinden cezaladılar. Bu aqta Novosti Krıma haber ete. Vedomsti takje soobşili, çto pomimo ştrafov s pervogo aprelya po pyatoye maya 2016 goda 3815 voditeley byli preduprejdeny o neobhodimosti pereregistratsii transportnıh sredstv. Avtoinspektsiya Krıma informiruet takje, çto s pervogo aprelya v Krımu s ukrainskih gosznakov na gosudarstvennıye znaki Rossiyskoy Federatsii pereregistrirovano 21 141 maşina. Odnako, na vopros jurnalistov o tom, skolko krımskih avto eşço ne proşli pereregistratsiyu, v GİBDD skazali, çto ponâtiya ne imeyut. Ve Poloniyada Tış işler nazirligi Rossiyağa qarşı sanktsiyalarnı devam etmesini qabul etkenlerini bildirdi. Bu aqta Polske radio radioğa Tış işler Poloniya Tış işler nazirliginiñ yolbaşçısı Vitold Vayçehovskiy bildirdi. Онзе, şimdi rusça oquycam. Глава Министерства иностранных дел Польши заявил, что, судя по итогам неофициальных разговоров, можно сделать вывод, что решение о продлении Европейским Союзом экономических санкций против России уже принято. Ващиковский сказал, что на данный момент, проходя неофициальные переговоры по вопросам продления санкций, которые закончатся в конце июля 2016 года, и обсуждение на эту тему состоялось в частности и в ходе встречи лидеров США, Германии, Великобритании, Франции и Италии в апреле в Ганновере. Biz ise devam etemiz haberlerni muzakere eter ekende, Pyatnadtsat minut saytında böyle haber bar, Krımskogo tatarina Arsena Ceparova derjat v kamere s nasilnikami. Bu aqta Emil Kurbedinov öz Facebook saifesinde qayd etti, yazğanına köre, Защитить stalo izvestno, çto odin iz zadержанных krımskih tatar, podozrevayemıh v terrorizme, Arsen Ceparov pomeşçen v kameru s litsami, obvinâyemımi v iznasilovaniyi. Potom ego pereveli na dva dnâ v kartser, zatem pomestili v kameru, gde dohodilo do konfliktov, zatem opât vernuli v kameru s nasilnikami. Vse eto delayetsâ, po-vidimomu, dlâ sgovorçivosti. Çitat namaz Arsenu v etih kamerah ne dayut. Asılında endi köresiñmi ne yapalar? İşte köremiz ki, bizim vatandaşlarımıznı İbadet böyle. etmege bile Allahğa Namaz qılmağa bile yasaq eteler, endi aslında bu körünmez bir şey, kerçekten de körünmez bir şey ve Allah Taalâ aqqında söz yürsetkende bilemiz ki, Rabbimiz iç bir insanğa, iç bir milletke ve aslında vatandaşlarğa iç bir böyle keçemeycegi qadar imtianlar bermey ve şimdi bizim keliñiz Qırımdan imam İmam, Qırımdaki bir imam bizlerge muracaatta bulunğan, keliñiz onıñ sözlerini biraz diñleyik. Cemaat-ı müslümin, qırımtatar halqı, birincide, biz birincide musulmanıq, soñ qırımtatarıq. İslam olduğımızı unutmayıq. Bugünki künde İslam bütün dünyada İslamiyet pek horluqta. Aynı bugünki künde bizim milletimizde qırımtatarlar musulman, İslam olaraq horlanıy. Özümiz Vetanımızda horlanıp gezer. Amma buna köre qorqmaya kerekmey. Baş egmeye de kerekmey. Birlikte olmaya kerek, er vaqıt birlik olmaya kerek. Bu ükümetniñ baş vezirleri bizim milletimizni terrorist etip çıqarıy. Yani qırımtatarları bütün dünyaya terrorist etip köstermeye istey. Aynıqsa bu Qırım vilâyetine. Bugünki künde, hali bugünde bir añlaşma olmayıq ki, bu Ali Asanov kibi, o Ahtem Çiygoz ve onıñ kibi digerleri oturanlar qabaatı, suçu nede olduğını bilmeyik. Ve ükümet de bunı söylemey. Bir yıldan ziyade ana dört balanıñ babası bekârdan bekârda oturuyor da. Ve buna köre gene milletimiz içinde birden ekidene satqınlar bar. Amma bugünki künde bu Qırım vilâyetiniñ yolbaşçılarına da söylemege isteyim ki, ana biz bunda keldigimiz 88-nci yılnıñ başına dedim, 1988-niñ başına keldik. Bundan bir yana şimdi bizim milleti terrorist dep çıqaracaq qoyular, amma bir dene bir misal ketirsinler, bizim milletimizniñ terrorını yaptığını. Bir yerde bir kilseyi patlattılar, ya mezarlıq baştaşlarını yıqtılar, ya gene bir şey yaptılar. Onıñ kibi bir terror yüzesini köstersinler. Amma bugünki künde ükümet taraftan kördüğümüz, ebet, camilerimize terror eten de olar, milletimizi yoq eten de olar, bizim millette yoq olanlar da, yoq etenler de olar. Te maşşala bizim vatandaşımızğa böyle qorqmayıp öz fikrini seslendire ve kerçekten de biz birinciden musulmanmız, soñra ise qırımtatarlarmız. Onıñ içün bunı unutmamaq kerekmiz ve bilmek kerekmiz, musulmanlarnıñ yürekte iç bir zaman qorqunç olmadı. Musulmanlar er zaman böyle cesur insanlar edi. Çünki musulmanlar tek Allahtan qorqa ve Şevhi ağağa da bundan büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız yayınğa çıqıp işte böyle ruh kötergen sözlerni aytqanıñız içün. Ve bilemiz ki, sayğılı teleseyirciler, şimdi Qırımda 18 dane vatandaşımız apiste buluna ve olardan biri bu Ali ağa Asanov, aynı o, Qırımnıñ işğal vaqıtında birindi 26 fevral künü mitingde bulunğan ve Qırımnıñ Ukrainada qalması içün talaplarda bulunğan ve asılında Qırımnıñ saqlanılması içün areket etken öz pozitsiyasını açıq şekilde köstergen, yani diger söznen aytmaq mümkün ki, Öz şerefini, öz ar-namusını ve öz cesürligini, cesaretini açıq köstergen vatandaşımız şimdi rus işğalcileri onı apiste tutalar. Asılında şunı da qayd etmek kerek ki, 26 fevral künü asılında da Rusiye Qırımğa basmağan edi, asıl işğal da etmegen edi, çünki bilemiz ki, referendum 16 mart künü ötkerildi. Ve nasıl bir paradokstır ki, bu, Rusiyede diger memlekette bulunğan insanlarnı, o vaqıtta diger memlekette bulunğan insanlarnı şimdi apiste tuta, areket etken insanlarnı şimdi apiste tutalar, çünki bilemiz ki, 26 fevral künü Qırımda Ukrainağa, Ukraina anda üküm süre edi ve Ali Asanov şimdi siyasiy mabuslarımızdan biri ve onıñ andan çıqması içün em esas Ukrainada, em de Qırımda bizim vatandaşlarımız episi areketlerni yapalar ve tırışalar ve bilemiz ki, aynı bu insannıñ da öksüz qalğan şimdi dört tane balası bar ve olar babasınıñ işte apsten çıqması içün Ne ne yapacağını da aslında bilmeyler ve tırışalar ki, bir de bir areketler olsun dep. Kerçekten de, ve bilemiz ki, şimdi Lilâ Bucurova böyle bir fondnı açmaq istey, bu apske alınğan erkeklerniñ balalarını böyle baqmaq içün Yardım fondu. Yardım fondu. Ve Ki, bizim mühbirlerimiz böyle bir levhanı azırledi. Şimdi bu Ali Asanovnıñ ailesi nas yaşağanı ve keliñiz beraberlikte bunı seyir eteyik. Bir yıl oldı, aqayım türmede oturuy. Onı alğanda üç dane balamdı. Özüm yüklüdim. Ona da baqmadılar. Uje dörtünci balayı doğdım. Adını Mustafa qoydıq. O balayı aqayım daa körmedi. Bir yıldan ziyade türmede oturuy. Pek qıyın. O sudlara da balaları ap kitem, körsün dep, körsünler dep. Bir, birinci kere balasını üç aylıqta eki daha kördi, koridor içine. Soñki kere de on aylıqta kördi, soñki sudda. O sudlara alam, babası balaların körsin dep. Babası olara baqıp ağlay, balalar babaya baqıp ağlaylar. Mümine qızım reşötkanı tutıp, baba qıraymı dep, çıqacağımmı dep söyley. O sudlarda babasına baqtırmay balalar da vermeyler. Bir svidaniyalar da yoqtır. O balalar er kün babasını soraylar ağlayıp, araylar onı, baba kelecek, baba kelecek dep. Olara nasıl añlatacañ, ne vaqıt kelecek o baba? Ne içün anda aqayımı tutalar añlamayım. Ne günahı var o aqayımı? Bir şey yapmadı. Günahsız. Baba, biz seni bekleymiz. Qırım bizim olacaq. İşte böyle siznen beraber bir rolikni seyir ettik, sayğılı teleseyirciler. Kerçekten de bu balalarnı körgende böyle yüregiñ tarsıqa ve Vatannı azat etmek ve bu insanlarnı bu. Aqaretlerge oğrağan insanlarnı apisten çıqarmaq içün bir de bir areketler yapmaq isteysiñ, çünki köremiz ki, eñ küçük balasını bile Ali Asanov da körmegen. İşte köremiz ki, bu işğal akimiyeti iç böyle insanlar degil anda, çünki böyle kiçkene balalarnı böyle babasız qaldırıp, onı bir şey, o bir şey yapmasa da ep bir böyle apiske aldılar, amma eminim ruhtan tüşmeyik, çünki naz olsa da adaletlik ep bir ğalebeni alacaq ve bu dünyada bir yahşı şey böyle bar, çünki er şeyniñ soñu bar ve bunıñ da soñu olacaq. Biz de ümüt etemiz ki, kerçekten de doğru ayttıñ, er şeyniñ bir de bir soñu bar ve sayğılı vatandaşlar, bu şeylerni körgende keliñiz beraberlikte, bu bizim qaramanlarımız, kerçekten de qırımtatar halqınıñ qaramanları şimdi biz içün şimdi apishanede bulunalar. Bizim yahşı yaşamaq yaşamaq içün olar şimdi apishanede bulunalar, sayğılı vatandaşlar. Keliñiz olarnıñ yüzüni qara çıqarmayıq. Kerek olsa furtunaday atıl duşman üstüne, Köster oña asırlarnen toplanğan bar küçüñni. Yeñmegence ömür billâ küreş kene ve kene, Al dedeler alalmağan intiqam ve öçüñni. Yarın saba körüşkence. Bala-çağa Vatanım dep közyaşını töke. Qartlarımız elini cayıp dualar ete. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma.